Sa mga ninang sadya, ninang po sadya, ipagdumina pa kamo. Okay? Yan. Okay, sige. Okay, so kanya-kanya pong supportadores. Kadi pong ninang sa kaninang, sila po ipagdumina na Nuwan Naldo sa karayan ni Josel sa Gadela. Okay, sige. Banat ninong and ninang, pantumina ka muna naman. Apo siya dapat pakibutan. O sige na, paili na kamus pantumina. Okay, lagbig pantumina po. Sininang sagot sininang, mga tanguran, sembunatural, barangay officials, adi po si Kapitan na palalaban o si Kapitan mismo, pinauna sa kanyang pagpantumina. Kaya may nakamo, sa mga ninong, sa mga supportan ng gusto ninong, sagot ninang, sila po, isa din po nagpapantumina. Yan, Mrs. Villanueva and Villanueva uli. Pagkatapos nalilig na po. Agaton and sige sana. May na kamo. Taon na kamo saan. Para kininong, sagot kininang. Kinigi po ni Ninong, sagot ni Ninang. Para kay Josel, sagot kay Ella. Okay, pamilya Maestrado and pamilya Alvarez, Dakara and Gonzaga. So mga kanya-kanyang pamilya, makamuran, mayaw na kamo. Sige, pakisyok sana. Saan bubulkangan? Kagawan Emareta, Kagawan Dakara, and Saison Casero, and si Agom ni Ninong. Yan, Casero, isa nila po, mga kamuran, di mapwede umaban. Agaton, sa mga Villanueva, and Kagawan Alvarez, si Kagawan Ponso, and binitang uli, Agaton, and sa mga iba pang Villanueva, isa din po mga kamuran, sa mga Casero, and Villanueva, na pininabangan, ipinasipang, ipinasilot, ipinalot, ipinaipit,